Тыа сирин олохтоохторугар чааһынай дьиэни толору хааччыйыы сүрүн боппуруос. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин өйөбүлүнэн бу кыһалҕа туоратыллан, нэһилиэктэргэ сайдыы суола олохтонор. Маннык биллэр-көстөр хамсааһын Нам улууһугар таҕыста. Сиһилии Ньургуяна Романова кэпсиир. Улуус кииниттэн тэйиччи сытар Арбын нэһилиэгэ бүгүҥҥү туругунан итии ситиминэн уонна уунан толору хааччыллан олорор. Маны тэҥэ тустаах бырайыагы олоххо киллэрэн былааннаахтык үлэлээһин түмүгэр үгүс чааһынай дьиэ толору хааччыллыылаах буоларын ситистилэр. Олохтоох ыаллар куораттыы усулуобуйаҕа олоробут диэн үөрүүлэрин үллэстэллэр. Кэргэмминээн иккиэн сүбэлэһэн баран эһиил хайаан даҕаны благоустройство хотонно айын дьон буоларбыт быһыытынан душ хайаан да наада эбит диэн буолла. Оннуттан киирэргэ тахарга туалеппыт, оннуттан балаха үчүгэй уу кэлэ, итии уу кэлэ эригин автоматта ылыныаха диэн барытын чэбээбит кыахпытынан былырыын үппүт хачытынан автомат ылынныбыт. Абаранным чэ быйыл кыһын таһырдьа тымныы диэни билбэтим. Ыра санаа олоххо киирэригэр аҥардас республика бюджетигэр сигэммэккэ, улууска баар Нам коммунал теплоэнерго быһаччы көмөтүнэн уонна олохтоох бэйэни салайыныы күүһүнэн уопсай кыһалҕаны быһаардылар. Бу түгэҥҥэ нэһилиэк баһылыга Николай Соловьев тустаах дьаһаллары ылынан, үгүс болҕомтотун ууран үлэлиирэ, хаһаайынныы сыһыана биллэ көстөр. Бэлиэтээн эттэххэ, сүрүн күүс Нам коммунал теплоэнерго өҥөтүнэн оҥоһулунна. Администрация биһиэхэ манна балтараа мегабайттаах котельнай тутуутугар зданиетын тутууга көмөлөспүтэ. Ону таһынан республиканскай бюджеттэн биһиги эмиэ үп көрүллүбүтэ 3 800 тыһыынча курдук. Онтон бу тэрилтэ бэйэтэ манна бэйэтин укпут үбэ туох буолар 23 аҥаар мөлүйүөн курдук хаччы тутулунна бу Арбын учаастагар. Арбыннар үтүө холобурдарын батыһыы, күннээҕи олохпут тупсарыгар олук буолар туоһу хамсааһын. Бу буолар бэйэ күүһүнэн олорор эйгэни тупсарыы, олохтоохтук дьаһаныы. Ньургуйаана Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.